Berarti malam ni puasa malam. Puasa malam. Kamu tiba dari luar. Ha. Kapunoe na yum nyang ka 2 meter. Ka 2 meter, ya. Ha, 2 meter. Aku jadi pak gaduh datuk itu aja. Ha. Nyoe koseng nyoe pak datuk. Ha, ka batang madu. Ha. Sampai di koseng ni ka batang. Ha. Lam kama pih sagoe bintéh nyoe pih ka batang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari saya Yusmandin Idris, Harian Sarabi Indonesia. Hari ini berada di Pantai Long, salah satu kawasan desa yang terparah terdampak banjir, yang banyak rumah rusak tertimbun lumpur dan sampai sekarang masih endapan lumpur. Salah satu rumah yang kondisi sangat parah adalah rumah Juliadi Abdullah. Dia salah seorang pendamping lokal desa di Kota Juang, tapi menetap tinggal di rumah orang tuanya di Pantai Long. Juliadi Abdullah dengan istrinya Nurmawani Alamsyah. Ya, kondisi rumah ya sangat parah dan dia sebut rusak, rusak berat kondisi segalanya hari ini. Dan untuk hari ini saya bertemu dengan Pak Juliadi dan bersama istrinya untuk menceritakan kondisi saat bagaimana dia menghadapi banjir saat itu. Dengan Bang Juliadi, salah satu korban rumah rusak di Pantai Long, ya, bukan rusak, sudah hancur. Ini kondisinya dan Bang Juliadi sangat mengharapkan adanya perhatian dengan keluarga. Ini kondisi rumahnya yang sudah hancur dan walaupun sudah dibersihkan oleh tim pendamping desa, namun sampai sekarang itu belum bersih. Berarti malam ni puasa malam. Puasa malam. Tiba-tiba apa, dan kamu tubik dari luar. Ha. Kapunoe na yum nyang ka 2 meter. Ka 2 meter, ya. Ah, ka 2 meter. Jadi, cok ni pasti kamu peugah nyang punjul peugah-peugah, mak kebetulan nama lôn. Ha. Nyang dua boh nyan ka geumé lika. Geumé lika. Kamoe ka na peuet. Ha. Ka geumé lika awai selamat gede. Kamoe dua, peuet kamoe. Peuet kamoe tinggai inoe. Ha, ya, inoe. Nyang geumat nyang inoe geumat sinyak. Lôn mak lôn, lôn pakai Honda, lôn teubiet Honda saboh. Ha, teubiet Honda saboh. Ha, udeh lôn jak gede. Baru modern gau keu. Ha. Ha, lheueh nyan, IKE. Iya, iya. Oh, dah rencana kamoe nak lewat deh, nak lewat Ramlasa. Ha. Ha, leupah lé, buka dah leupah lé, peudang jual dah enak. Enak, enak iyo dah nyan. Kana EKI. Kana EKI. Nyan uroe Rabu kan? Malam. Malam jih. Malam. Malam kan. Iya, EKI kan ramah leupah lé kamoe teubiet. Ha. Nyang leupah lé keudeh meunasah. Ha, leupah lé lewat meunasah, jadi lewat lé tadi. Lewat lé. Mencok je pedang jong inan. Nu baru. Baik dia mak waktu pantu. Waktu pantu. Baik, baru mayang, pedang mayang lah cut. Apa nan mak? Fatimah. Fatimah. Ha. Apa nu nama bang? 60 lebih lah. Jadi, peuet-peuet mak. Kam lutu. Kam sika 70. Ya, ya. Jadi, cok peuet, hon peuet? Waktu nyantet pula kan, waktu WC. WC kena nyatu dalam plafon kan. Rumah gop kan. Ha, baru tengah ino. Ha. Peuet tu kan. Oh, ni itu nanti uru-uru itu. Ka ramai di Nauru. Ha, ka sekitar 50 lah yang rumah. Ha, saboh rumah, nya rumah nya mantang kalau rumah lain lah. Ada rumah. 50 droe ya tu ya. Ha, itu yang ju. Ha. Dalam malam ke dalam pada uroe yang dua uroe. Dua uroe ya tu ya. Malam phon. Dua uroe, dua malam. Bertemu dua malam ini berarti. Ha, anak buah, anak buah. Bertemu dua malam itu phon. Dua malam itu plafon rumah gop ni. Ha. Apa baru uroe kene, di pasti baru buat pakcik nyoe. Atau nyoe, pada teubiet keu pakcik. Wah, mungkin hana teubiet. Jadi, cok tu seperti teubiet tu. Lama-lama aneuk muda peuleueh saboh-saboh. Betul. Saboh dua. Ngon peuleueh nyan mantong ie. Mantong, dah tu. No, mantong, no. Oh, nyan droe. No, kan? Ya. Naba memang, naba peti Wandi. Ya. Ban dari mana aja? Memang ka peugah rakét. Ka peugah rakét, awai peugah rakét. Ha. Jak peugah peuleupah dari ban-ban nyan. Oh, ban peuleupah saboh-saboh. Ha. Ho ke di? Ho aju? Oh, lewat meunasah. Meunasah keunan. Ha, rakét dia, oh, baru main pakai dia main. Jadi, ina mandum kumpul dia mandum. Cara kumpul ina. Nak teubiet dia uku. Han, hanjeuet. Gohlom jeuet, gohlom jeuet, gohlom jeuet. Betul. Betul. Habis teruk nya. Betul lah. Jodoh ka trok tengsa. Nya pura ka uroe Jumat, uroe ramé, ramé. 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 Ramé sekitar posa. Posa, posa, jarang lah. Ya. Teubiet keu dari nyoe keudeh. Keudeh. Karena tewak timsar nyoe. Karena ka itong timsar. Ah, buet tewak nyang na beubinsar na, timsar na. Ha. Beuba tu udeh ukeue. Udeh u meunasah ku. Gampông Raya. Gampông Raya keudeh. Wajéh. Nyan trok keudeh nyan kondisi mak ka brat. Oi, peukali Pak Keuchik Gampông Raya nyoe, leupah lé maron leupah lé rumah sakét. Plueng hospital Jeumpa. Plueng ju rumah sakét, ureueng keudeh. Ya, aneuk miet, aneuk miet meunoe, wai, sajan aneuk miet. Sajan, aneuk miet, aneuk miet. Wai, watèe peuék keunan, peuék aneuk miet. Hana, nyang saboh bak dong ka lôn peuék. Nyang ubeut. Nyang ubeut. Nyang jih dah kuplueng leka. Nyang dua boh tu nyan awai kuplueng leka. Kuplueng ju keudeh. Oh, teubiet dari nyoe. Awai teubiet nyan. Nyang ié geutak teuga lagi. Oh. Kok teuga ié. Aduh. Kena kan. Jadi, watèe kan nyan, aleue di mé mak nyan, ho na mengungsi boh? Kamoe rumah sakét tinggai lé siat. Rumah sakét? Rumah sakét ka tinggai kadang nama ini. Ya. Hana soe kalon. Hana soe kalon, lôn telepon bang lôn di Bireuen. Ya. Jaga keunoe, lôn woe keunoe. Lôn keunoe siat nak, kiban bak uroe keulima. Oh, uroe keupeuet. Uroe keupeuet, bak keuneuk camat lôn. Ya. Oh, kan bak pusat sana, na paling na nami lôn cit. Ya. Cok kesimpulan, tinggai. Ya, tapi kurang sehat. Oh, cok kesimpulan, tinggai baru mau. Baru mau. Tadi. Baru mau. Abang, babang. Mak, kondisi mak kiban kah, watèe nyan? Sakét, dua rumah sakét, meuteun rumah sakét. Jadi, oh, itu mengungsi, ho mengungsi bak rumoh abang. Gacok lé abang lôn keudeh. Untuk sementara, inan kamoe Ulu Awi lé. Ulu Awi, keudeh Ulu Awi. Nyang karena lôn ngieng lôn woe dari dan uroe keupeuet nyan lôn ngieng keadaan di kantor camat, hana apa. Hana apa. Karena sinyak pih kurang sehat kan. Alan lôn jak bak posko kedua di Blang Panjo. Lôn ngieng pih ureueng nyoe ka geuéh-éh bak balèe. Malam jih ka ujeuen, ka mungken sit lôn peuéh sinyak lam ujeuen. Lôn tanyong na tenda, geupeugah hana tenda. Ka keuh lôn hubungi abang geujak cok droe lôn. Karena abang lôn awai nyoe ka awai geupeuplueng lé abang lé di Bireuen. Karena han mungken geuéh lam boh pineung. Ya. Kamoe mengungsi deh na lhèe boh KK. Lhèe boh KK kamoe deh. Keudeh. Peuet boh, anu. Oh, peuet boh KK kamoe di Ulu Awi. Ulu Awi keudeh. Baru rumoh kosong geupeuduek lôn. Ka hana droe geuh abang lôn. Ni pajan na ngieng rumoh? Uroe keupeuet nyan lôn woe. Uroe keupeuet karena ureueng jaga mak lôn, lôn woe keunoe, lôn kontrol keunoe kiban. Ha, betul. Lôn ngieng rumoh. Alhamdulillah, man lôn tanyong awai bak ureueng nyoe, kiban rumoh lôn watèe lôn teubiet uroe keudua nyan. Peugah hana teutu'oh lom ngieng karena ié mantong le. Tak ié mantong le that. Bah ié hana lé keu lom, ka syok lom. Pokok jih pak leumoh lom lupa peugah. Anan, uroe lôn ka lôn cok droe lé bak abang lôn keadaan hana paih lôn nyang fungsi sinyak pih jantong bacut na. Ha, sakét jantong. Ha, ubat pih mantong. Hana, insya Allah jinoe hana that lé lôn bi. Ha. Jadi, watèe nuwoe rumoh bang, kiban deungon rumoh, ka keu nyoe. Oh, iya. Kok nyoe lumpur bang, nyoe lumpur jih, teubeutôi jih. Oh. Mai akhir jih isarap karena ié jih ka itreun, ya. Nah. Nyoe pih ka patah. Mang ka itreun ié bacut-bacut. Nyoe lumpur, limik meudeh. Nyang ka inoe, meunyoe, nyoe ka inoe. Watèe terakhir. Watèe ka kreueh. Nyoe lôn peugleh nyoe na abéh péng, lôn pakai péng lé bang. Nyang pih péng hana péng, lôn utang-utang, lôn pakai nyak jeuet. Nyoe tapakai hana ta kerja ketai, kerja. Kerja. Iya. Jadi, lam rumoh tangga teupeu hana dipakai lé. Kerja apa dah pakai man? Pergi kulkas cepat. Nyan kalau kage PPP, kan ada. Baru kayu usahakan ya, awak TPP untuk pembersih, bahan dapur lôn. Nah. Bak ingin meusapu han jipakai lé, peugah sampai pingan habéh bicah. Nyoe pingan ata lam Maria bacut na. Maria pih han jeuet lé kubur. Mai peugah lé awak nyan, nyoe insya Allah nanti na laén nyoe kiban, puasa lôn kan tinggai keu puasa. Mata du bak keudè meunan ka hana sapu na teusi. Jadi meuti bak keudè nyoe. Ya. Bak keudè, bak keudè bang. Bak keudè, bak keudè bang. Ya kan? Jadi kan baru trok tim dari rekan-rekan PTPP. PTPP. Jadi ya bantu peugleh. Peugleh. Dia betul. Diteken. Bukan ramé jak bang. 60 droe. 60 droe. Jadi, peugleh. Nyoe, tamong awak nyoe mantong agak keuluahan karena patah tetok-tetok baik that anu. Dibang keu awak. Ni. Mesti dengan awak nyan, na membantu. Sangat membantu. Berat that, lôn bersyukur, ya Allah. Betul ya, Pak. Ya. Lôn klik kira-kira malam nyoe. Mungkin dengan nyoe di péng pih ka hana, jadi dengan tenaga ureueng nyoe mantong lôn sangat bersyukur. Ya. Kan dengan na lagi nyoe kan, mesti bila pergi cuti keluar tu, kalau dia baju, anu berat tak boleh. Ya. Ya, benar. Ya. Kondisi yang memang, nyoe, ya, aku pukul na selaku nyoe kan masuk pengungsi, ya, walaupun di tempat lain. Harapan droeneuh kepada pemerintah menjelang Ramadan, ya, Bang. Kiban, Bang? Ya, sebenarnya menyambut Ramadan, oh, sebenarnya siap nak tempat tinggal juga, ya, Bang. Tempat tinggal, ya. Wah, mana? Dengan kondisi nyoe ka mungkin juga. Ya, mungkin juga sih. Mungkin. Bah pemerintah mengharap mau benar secepat jih nyoe na rumoh. Ya. Oh, kurang 5 miliar lagi, nyoe kiban rusak jih, rusak kiban. Ya. Keu berat, na rusak berat. Ya, rusak berat tu. Ya, dana kapital. Dana kapital, mesti untuk tadi dana pih hana. Keu pemerintah meunyoe rumoh lé diutamakan. Diutamakan, eh. Diutamakan. Tempat tinggal. Tempat tinggal, eh. Nyoe meunyoe beulih hana mungkin lé, cukup parah, eh. Parah lé, gai ke roh ni, Bang. Nyoe kan si, tahu di lapangan, nyoe meunyoe tapeugléh, Pak, taduek tatok pintoe haju. Nyoe koseng nyoe, Pak, tapi ka, ka patah mandum. Ha, rot sampéng pih koseng jih ka patah. Lam kama pih sagoe bintéh nyoe pih ka patah. Hancur. Hancur mandum. Nyoe ibarat jih payah beuna péng bak droe teuh meu'èh 10 juta lé beuna. Untuk tapeugléh. Ha, untuk tapeujéh rumoh beulaku nyan. Beulaku nyan, eh. Ha. Mana keadaan ekonomi pih? Keadaan baru sibuleuen. Tapi meunyoe ka, meunyoe direhab juga, sabra di B3 juga. Ha, ya. Jadi terbayang-bayang sabe kondisi malam nyan, watèe malam nyan. Oh, berat. Trauma ureueng kamoe, Pak. Mak, lah, jangan baik saja. Nyang ujeuen mantong keu. Nyang ujeuen mantong ka trauma dia. Nyang ujeuen. Ujeuen mantong, jinoe. Ujeuen bacut mantong. Kan, kamoe ini ka was-was, ini kamoe dari sini. Iba lagi. Ha, tengok lewat sampai lah keadaan, ha, tengok. Memang nyang ujeuen nyan memang trauma dengan ujeuen. Sebab watèe kejadian memang ujeuen. Dengan ujeuen tadi kejadian. Ha, berat memang ujeuen. Ujeuen bacut-bacut, ju. Ha. Ha, dah, tak mungkin meunyoe ujeuen berat lah untuk ijak. Ya, mana ujeuen, eh? Tegar, eh? Dia bertutu-tutu, beres lah tu. Tutu. Tutu. Tutu Arab, ah. Pantai Long. Ha. Jadi, pada pantai ngan tutu rumah tu. Nama Pak Sago nyan tu. Pak Sago nyan tu, Pak. Pada pantai nama Sekilo lah, tu. Sekilo. Ha, sekilo. Sekilo lah. Ya kan? Sekilo kondisi, ya. Ya kan? Oh, ureueng inong jeuet keu krueng nyoe, inan, sagoe nyan. Lampôh jeuet keu krueng? Hana lé lampôh, lampôh auh. Hana lé lampôh, lampôh hana? Hana. Meunyoe di rumoh kan. Ha. Ah, lampôh bak rumoh jih hana peugah ka keu inoe tu bak rumoh dasar, nyoe rumoh dasar, nyoe rumoh bersama mantong, Pak. Man tanoh lôn. Ya, ya. Nyang meunan tanoh lôn, rumoh bersama. Rumoh induk tu. Rumoh induk. Ha. Meunyoe harapan lôn, Pak, meunyoe ibi lôn bantuan, insya Allah ka deungoe keuheundak. Dan até-até ureueng deungoe nyang jih keu lôn. Na peudong di likot mantong, Pak, bak rumoh nyan. Nyang abah ateueh tanoh roh. Ya. Jadi kondisi dalam lagèe nyoe. Ya. Ya. Udah, bak dapur, lam beres, bak mon, lam beres, Pak. Ya, ya. Udah hana beres lom, ah? Ya. Ya. Ya, mantong peunoh lumpur. Ya. Nah. Di peue tahu? Di. Ya, Honda kali meusut. Ya, padu sibuleuen leubeh Honda lam tanoh. Ya. Honda, ilmu lebo. Ha. Nyang dua boh, sama nyang dua boh, ilmu. Saboh kan kalau puplueng bersama lama di malam kejadian. Ha. Sampai mak. Ha. Nyang saboh ilmu, saboh tu baru apa ni? Hai, le, betul. Nyang pi dabot pakai prank. Nyang lagi polisi lagi, oh, banyak kan ka, ya? Ya, ada mungkin. Ni je pakai le, ya. Ada pakai le, kan? Nyoe Pak mantong hai je, awak nyoe Pak, ah. Ni kondisi, ya. Nyoe WO tu, nyoe hai je le. Patah cangkul. Jadi mak jinoe ka muphom. Bak bila bak ka. Bak ka. Bak kampung baru, ya. Ureueng droen ni bak keudè nan. Bak keudè nyoe. Bak keudè abang, keudè keluarga. Hai geulakèe si uwa mak, tapi hana dapur. Ah, bak keudè nyan kan kamoe kalau ji kena bang jak blah deh. Kalau bak kamoe kan. Ka keutinggai, ka keutinggai tu kan. Ya kan. Dengan keadaan meunoe, jauh nyang dia berada nak pu geubiga aneuk tu. Nah, selaku pendamping desa, bukan selaku warga, pendamping desa yang juga banyak melihat kondisi di lapangan. Apa harapan droen? Pendamping droen selaku pendamping lokal desa ka lheueh ngieng kondisi yang memang sangat parah. Apa harapan droen mewakili pendamping desa? Meunyoe untuk korban jih, Pak. Ha. Nyang tu korban ya, mesti ji penting ji rumoh lé, Pak, penting. Penting that rumoh. Penting that rumoh. Kenapa ke? Kurang keupeue that rumoh lé. Ya, meunyoe memang rumoh jih ka fit, ka normal, ka mangat. Ya. Meunyoe rumoh lagi, gimana tahu aja. Hana normal ka, jadi penting rumoh jinoe lé. Penting rumoh. Cuaca. Oh, cuaca, kurang cuaca lagi, oh. Ya. Hunian, tempat tinggai. Tempat tinggai. Peue tetap sementara, pokok jih tempat tinggai. Ya, ya. Tempat tinggai lé peue. Peue sementara, peue tetap, pokok jih tempat tinggai lé beuna. Tempat tinggai. Nyan baru jeuet tajih ujuk-ujuk. Meunyo hana tempat tinggai, hana. Hana jalan ju. Hana jalan ju. Hana teurimong keureuja apa. Deungon tempat tinggai jeuet apa, nyan jeuet apa, jeuet apa ju. Nyan meunyo hana tempat tinggai gimana? Tiga tahu. Pula tinggai belasah. Saya dak tahu ureueng meunasah nyang ka ada rumoh tu mana. Ha. Apa lagi kira ka dengar nyang tu, ka ada rumoh. Ka ada rumoh. Nyang di Pantai Long paling-paling berat, bang. Paling berat meunyoe kampung. Oh. Meunyoe lôn pikir, meunyoe Pantai Long nyoe, si mandum keunoe. Memang korban mandum keunoe. Korban mandum. Betul. Ya. Ke pemerintah sebenarnya difokuskan sebenarnya kan. U Pantai Long ni. Pantai Long. Kenapa kan? Memang untuk korban jiwa hana le, cuman korban harta le. Paling le. Habis mandum. Pula rumoh dah ke, hana rumoh ka dia habis pula lain. Ya. Bak kaya tu habis, habis ternak macam. Kena limo, limo, limo lewat. Ya kan? Kan kondisi. Lagi yang tu menunggu pemerintah. Ya, jadi kan, nyan hana gleh lah, bang. Hana gleh lah, bang. Hana gleh lah, bang. Hai tu boleh. Jadi nyoe ka padum ploh uroe, kai 50 uroe, bang. 40 leubeh. 40 leubeh. 60 uroe kan. 60 uroe, kan? Tapi jeunasah takon dari pemerintah hana pi. Hana pi aja ya kalian. Kalau na. Bejo ke rumoh, keunan mantong jalan utama mantong hana. Hai survei mesti ji, survei ureueng. Nyang kalon-kalon na. Ya. Siap kalon. Na kalon. Na, na. Cuman untuk tindak lanjut kan kalau. Kalau na, kalau na. Pak Keuchik pernah peugah, Pak Keuchik? Mungkin lagi banyak Pak Keuchik lagi. Mana untuk apa peugah? Kalau peugah Pak Keuchik, Pak Keuchik nyang tetap dalam segi lagi bantuan. Bantuan diterima. Mana ada. Terima kasih, mesti dah terima kasih. Untuk langkah konkret untuk bagaimana menyambut Ramadan, ureueng untuk pendapatannya gelem. Mantong susah. Mantong susah. Mantong susah. Apa lain tidak meunyoe kali yang juga duduk lagi yang jadi aneh. Yang untuk mudik kan lah. Ya, nah. Ya. Rumah. Sayang tu sih. Ya, tadi. Ureueng lagi memang rumoh ni leh. Lagi wan yang ni. Lagi jual tu tanah. Lagi tu tanah jual yang ada rumah beladeh. Ya, tanah juga. Ha. Nyang gohlom gleh dit lagi, habis gohlom gleh dit. Lagi orang tu. Terpaksa karena meunasah kurang sehat guru tuha nyan. Geulieng tika ju meunok geuh. Geulieng tika ju geuh. Ha. Boleh mesti tak buka mata boleh orang mau lain untuk dia. Ya. Ha. Aduh. Kondisi. Bu selaku ibu rumah tangga, bagaimana untuk menghadapi anak-anak dengan kondisi lagèe nyoe, Bu? Hai. Baru lôn peugah, hai, lôn peugah di nyoe jinoe siat aneuk miet. Lôn peugah, kabeh kata-kata. Lagi sikula nyang ka. Bajèe meuseupeu dan alé. Bajèe kilang alé. Kali usaha lé awak nyoe icok hanjeuet. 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 Alé icok lé ngieng pat iti ipeugah. Buk nyoe hana pakèk lé, buk teupli boh ju. Lé boh ju. Kan? Pokoknya ureueng nyan ka lheueh usaha. Di droe lôn watèe nyan ka lheueh usaha, hanjeuet lôn tamong. Hanjeuet tamong. Karena lumpur. Ha, meunan. Keu nyang jilang sayang kan sikula. Sikula. Bajèe-bajèe seragam, sepatu, buku. Ha. Lôn ka lheueh lôn peugah tinggai saboh tok nyan lipat bajèe lôn. Alhamdulillah, itu milék awak nyan. Ha. Ka mama. Lain aneuk lé. Aneuk. Kondisi yang memang rusak total ni, Wan. Total ya, paling. Nyoe dah nyang mesti nyoe tadu untuk hana laya lagi nyoe. Hana laya sama sekali. Ni kan kondisi. Nyan lagi apa pula nyang gadoh. Pula nyang gadoh, hana laya. Pintoe hana tatup. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.